Manarimanan ti pagsagana iti nagdumang barangay nga may papasad ka na ito'y opening parade iti Binakol Festival iti sa Ilocos Norte. Ngayon iti alas 6 Idol Bernard ni White iti misa iti Santa Monica Church sa Panagyaman kini Patron Saint Santa Monica kana iti panagfiesta iti Ili. Dahil 6 o'clock dato'y economical mass nga naangay iti sarat nga iti agdama manarimaan pala yung Idol Bernard. Kalpasan dati misa adanto na dati opening parade 7:30 iti schedule na manipot iti sangon simbaan agtrong nga diretso iti kasada and then ang kurba iti aduma pa nga main street iti Sarat Ilocos Norte sa end kanatoy Sarat Civic Center. 8:30 adanto iti folk dance competition kas pasiti opening program iti Binakol Festival. Kalpasan iti folk dance competition sumarunom na ito yung opening ti Agro Trade Fair nga maangi itang Civic Center nga iso ti pakagatangan dagiti local products dagiti Manalon iti Ili Sarat Ilocos Norte. Mangnamnama iti LGU Sarat iti ito opening parade kit narway dagiti umili iti magbuya ken magpagpaset iti Prada amang paday iti Binakol Festival. Once again, happy Binakol Festival iti Sarat Ilocos Norte. Rita mong kayong akunada. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RMN.